Mae ailgylchu yn y gweithle yn newid. O'r 6 Ebrill 2024, bydd yn gyfraith I bob busnes, elusen a sefydliad sector cyhoeddus ddidoli ei gwastraff i'w ailgylchu. Cartrefi Cymru yw'r gorau yn y Deyrnas Unedig am ailgylchu, ac rydym yn falch o hynny. Nawr mae'n bryd I ni roi trefn ar ein gweithleoedd hefyd I greu Cymru wyrddach. Bydd y newid yn y gyfraith hefyd yn effeithio ar y bobl sy'n casglu ac yn reoli gwastraff. Bydd angen gwahanu y deunyddiau hyn i'w casglu. Papur a chardbwrdd, gwydr, plastig, cartonau a metel, bwyd. Bydd taflu gwastraff bwyd I garthfosydd hefyd yn cael ei wahardd. I wybod am effaith y gyfraith newydd ar eich gweithle chi, ewch I lliw.cymru/ailgylchu gweithle. Dewch I ni roi trefn ar bethau erbyn Ebrill 2024.